Inilah 3 jajanan yang menemani masa kecil kita. Nomor 3 dengan sejuta kenangan. Yang pertama, Kinder Joy. Selain rasanya yang enak, Kinder Joy juga dapat hadiah mainan loh cuy. Walaupun harganya sangatlah mahal. Yang kedua, ZZ. Meskipun jajanan ini tidak dapat mainan, tetapi rasanya nikmat banget cuy. By the way, yang lagi pegang HP, like dulu dong. Dan yang ketiga, Cinta Berhadiah. Selain harganya yang murah, jajanan ini ada hadiahnya